nimega Aigüptos kutsusid Egiptust vanad kreeklased. Egiptlased nimetasid oma maad Ta Kemp, must maa, mis tähendab viljakandev maa, viljakandva muda järgi, mis kattis põlde peale Niiluse üleujutust. Arheoloogilise materjali põhjal võib ütelda, Egiptuse ajalugu ulatub tagasi vähemalt 10 000 aasta taha, kui mitte rohkemgi. Vanimad leiud Egiptuse tsivilisatsioonist pärinevad 4. aasta tuhandest enne meie ajaarvamist, enne Kristust. Egiptus koosnes iseseisvatest maakondadest, nomos kreeka keeles, noomid. Miks kreeka keeles asi selles, et esimesed andmed pärinevad Herodotuselt. Nii siis sõnaga 4. aasta tuhande teisel poolel enne Kristust kujunes välja kaks riiki, Alam Egiptus Niiluse deltas ja Ülem Egiptus Niiluse orus lõunas. Umbes 3000. aasta paiku enne Kristust ühendas Varao Narmer kreeka päraselt, kus ta teda meeles Egiptuse ühtseks riigiks nimega Memphis. Egiptuse ajalugu traditsiooniliselt jagatakse umbes 30 dünastia vahel. Nii esimene pilt on vana riik, mis kestis ligi kaudu 565 aastat, niivisi 3. aasta tuhandel, enne meie aja arvamist, enne Kristust. Nii. Ja see on see periood, mil rajati suured püramiidid. Varao Djoseriti püramiid, Varao Hafra või Hefreni püramiid koos Sphinxiga. Pealinnaks oli sellal Memphis. Nii esimene vaheperiood järgneb, see oli segaduste ajastu. Järgneb keskmine riik ligi kaudu 250 või 258 aastat. Riik sünnib taas, aga võimukese nihkub nüüd Lõuna-Egiptusesse pealinna Teeba. Teine vaheperiood oli ebameeldiv selles mõttes, et Egiptus langes põhja poolt tulnud hüksoslaste võimu alla. Sellele aitasid muidugi kaasa hobused ja sõjavankrid, keda egiptlased eriti enne ei tulnud. Ometi järgnes 3. taassünd uus riik, mis kestis umbes 500 aastat. See oli juba impeerium. Selle ajal valitsesid suured vaaraod, Tutmoosis 3., Amenhotep 3., Ehnaton, Ramses 2. Sellesse perioodi jääb ka Ehnatoni usureformi katse, lühiajaline monoteismi katse ja vaaraoid hakati matma Teeba lähistele kuningate orgu. Hilisegiptus, viimane aasta 1000 enne Kristust, Egiptus oli juba langenud erinevate suurvõimude alla asüürlaste, pärslaste, kuni lõpuks hellenistlikul perioodil Aleksander Suur hõlmas ta oma impeeriumi. Lõpuks järgneb Rooma ajastu, kõik me tunneme suuri nimesid kuninganna Kleopatra 7. Tema elukaaslane võime isegi nimetada Gaius Julius Caesar ja lõpuks Augustus.
Nii. Aga lähme nüüd põhiliste religiooniga seotud teemade juurde. Allikad. Kõige tähtsamad religiooni allikad vana riigi kohta on püramiidi tekstid, Varo Unase püramiidi käikude ja ruumide siseseintele raiutud loitsud, religioossed hümnid. Keskmise riigi ajal olid olulised sargatekstid, mis tähendab seda, et surnute heaks mõeldud palved ja hümnid olid kujundatud sarkofaagide kaantele või seintele. Surnute raamat on kõige tähtsam allikas Egiptuse religiooni kohta uue riigi perioodil. See on tekst, mis reeglina pandi kaasa hauakambritesse, oli nagu omamoodi spikker, mis aitas surnul teises ilmas orienteeruda. Hilisemast ajast on muidugi olulised Kreeka ja Rooma autorite tekstid. Igal maakonnal oli oma kaitsejumal. Isikustatud jumalad kujunesid välja juba enne vana riiki varadünastilisel ajal, aga üld-Egiptuse jumalad kujunesid juba siis, kui Egiptus oli ühendatud. Egiptuse jumalatega on see huvitav asi, et neid kujutati enamasti loomadena või inimkeha ja loomapeaga. Nii näiteks siin armastuse jumalanna Hathor oli lehmasarvede või peaga või kõrbe jumal Set hüääni peaga või jällegi Sobek krokodillina, Anubis šaakalina, sõja ja armu jumal Bastet kassina ja nii edasi. Aga oli ka selliseid jumalaid, keda kujutati täiesti loomadena. Nii näiteks päikese jumal Amonit kord kujutati inimesena, kord kujutati jäära või hanena. Päikese jumal Atum, päikese jumalaid oli mitmeid, kujutati skarabeusena. Skarabeus on väikene põrnika moodi loom, putukas. Ja neid jumalaid erandlikult võidi siiski inimesena kujutada. Eriti näiteks Memphise kaitsejumal, käsitöö ja kunstide jumal Ptah või tähtsad viljakusjumalad Osiris ja Min või hiljem Amon, kes sai peajumalaks uue riigi ajal. Kui Amonit kujutati inimkujulisena, siis ta kandis peas sulgedest krooni. Ja nüüd väga palju Egiptuse usundis oli erinevaid pühasid loomi. Aga see sõltus jällegi piirkonnast. See võis olla kass, krokodill, šaakal, oinas, lehm, paavian. Miks nii palju loomi kujutati? Üks arvamus on, et see võis olla kunagise tootemi või loom esivanemate kultuse kauge hilisem järelkaja. Olid erinevad müüditüübid, ehk neid nimetatakse kosmoteogooniad, kuidas moodi jumalad maailma lõid. Neid oli mitmeid. Võib-olla üks kõige vanemaid
on selline, kus taevajumal Nutt ja maajumal Geb seksivad. Ja siis tuleb õhujumal Shuu ja lahutab nad ja sellest taeva ja maa ühenduses tekisid päike, kuu ja tähed. Aga on ka Heliopolise või siis vana riigi aegne võib-olla kõige levinu päikesekultuse maailma loomis müüt, kus päikesejumal Ra loob maailma, ürgmerest kerkib päikesejumal Aatum, kes sigitab õhu ja taeva jumala ja niiskuse jumala, nendes sünnivad taevas ja maa ja lõpuks päikese jumal Ra, kes loob inimese. Ra oli vana riigi aegne kõige tähtsam jumalus. Sel perioodil kujuneb ka välja huvitav printsiip, mida nimetakse maat. Maat. Maat oli õigemini isikustatult tõe ja õigluse jumalanna, aga ta oli ka universaalne korra printsiip ja isegi jumalad allusid temale. Kolmas tähtis maailmaloomis müüt oli Teeba, ehk siis uue riigi pealinna kõige tähtsam jumal Aamon, kõikjal viibiv nähtamatu esimene jumalus. Loomadest kujutati teda kõige rohkem jäärana ja ta sulas kokku Raaga, varasema päikese jumalaga, nii et teda hakati nimetama Aamon Ra. Ta võis erinevatel aegadel palju erinevaid nimesid kanda. Väga huvitav oli nii nimetatud Hermopolise maailma loomis müüt, kus kuu jumal, tarkuse, seadust, tekstide jumal ja jumalad saadik Tot lõi maailma ürgookeanist ja sealt tõusis maailma muna. Ja munast koorus Ra, kes loomist jätkas. Küll aga Memphise maailma loomis müüt on selles mõttes huvitav, et jumal Ptah lõi jumalad ja maailma igavikus. Mõtte ja sõna jõul ei millestki. Ehk siis ladina keeles ex nihilo. Ja arvatakse, et see võib olla üheks piiblist tuntud loomisloo võimalikuks kaugeks lähtekohaks. Nüüd vaaraovõim alates vanariigi aegadest oli äärmiselt suur ja oluline. Vaaro võimu kaitses jumal Horos. Taeva jumal Horos oli eriline jumalus ja võib-olla just see tõttu, et vaaraot nimetati ka Horoseks. Siit tekib õpetus jumalate kahesugusest loomusest. Ta on samaaegselt inimene ja jumal. Võib-olla veel paarist müüdist rääkida. Eriti oluline on viljakus jumalate tsükkel. Üks viljakus jumalaid nimega Hnum loobi inimese. Aga inimese loomine sünnib seal nii, et ta teeb inimese savist ja potsepa kedral. Aga on ka teissuguseid loomismüüte, võib-olla kõige tähtsam loomismüüt on seotud jumalatega Osiris. Tema
samaaegselt õe ja abikaasaga nimega Iisis ja nende pojaga Horos. Osiirise ja Iisise kuri vend oli kaose jumal Set, kes tappis Osiirise kadeduse tõttu, peitis tema tükid igale poole üle maailma ära, aga tema ustav naine Iisis korjas kõik kokku, lõi Osiirise uuesti ja nende poeg Horos võitis Seti ja pagendas ta kõrbesse, nii et selles mõttes Osiiris on ka kõrbejumal. Egiptus tuntakse päikesekultuse religiooni. Päikesekultus pole seal muidugi alati olnud. Päikesekultuse kõrgaeg oli just vana riik, kui Ra oli seal kõige tähtsam jumalus. Keskmise ja uue riigi aegse jumaluse nii-öelda kokku sulamine oli Amon Ra, ehk siis Teeba kaitsejumal Amon sulas kokku päikese jumal Raaga, nii et nimetati Amon Raaks. Teise vaheperioodi ajal, siis kui hüksoslased Egiptuse olid vallutanud, lisandus väga palju võõraste maade jumalusi. Selge see, et see on erinevate migratsiooni lainetega seotud. Päikesekultus ei lakanud, ta tegelikult kestis välja sisuliselt kuni Rooma vallutusteni, see on nii siis ajaarvamise vahetuseni ligikaudu. Üks kõige põnevamatest asjadest Egiptuse religioonis on monoteismi kehtestamise katse uue riigi ajal. Varao Amenhotep IV ehk Ehnaton oli varao, kes kuulutas ainujumalaks päikese ketta Aatoni. Ta isegi põgenes Teebast koos oma õukonnaga. Ta ehitas uue pealinna Aetaatoni. Ta keelustas kõik vanad jumalad. See periood kestis küll kõige rohkem 10-15 aastat, aga peale Ehnaatoni surma vanad kultused kõik taastusid. Kõige lõpuks võiks veel natuke rääkida veel ühest Egiptuse religiooni väga tähtsast omapärast, mis puudutab surma ja teispoolsust. Võib-olla need kujutlused olid sellised, mis valdavalt Egiptuse igapäeva elu mõjutasid tohutult palju. Tähtsamaid surnuid hakati balsameerima juba ammu enne vana riiki. Kõrgtase laibast muumia tegemiseks tekkis võib-olla uue riigi lõpusajanditel. Ehitised, mida me tunneme püramiididena, olid väga suure tõenäosusega vaaraode matmispaigad. Aga ega me lõpuni väga kindlad siiski selles ka olla ei saa. Kõige tähtsam hilisem vaaraode matuse paik oli siiski Teeba kuningate org. Tuleb rõhutada seda. Ei maksa arvata, et nüüd ühesõnaga üks tohutu suur kõikide surnute balsameerimine käis kogu aeg. Ainult kõrg klassi jõuti selliselt peale surma koelda, et nende surnukehast
muumia tehti. See oli väga töömahukas, kallis. Tavalised inimesed maeti niisama kõrbe liiva. Ja kui nad olid piisavalt sügaval ja šaakal ei suutnud neid ka välja sealt niipisi kraapida, siis nad on seal kenasti välja kuivanud ja tänapäevani leitakse. Inimene koosnes kolmest osast. Kõigepealt kehast ja hingest, ba ja ka. Baad kujutati inimpeaga linnuna, ka oli sarviline inimene, aga lisaks sellele oli veel ka ank, see on elujõud. Ka oli tegelikult kehaväline printsiip, mis sünnib ja kasvab koos inimesega ja lahkub pärast surmajärgses kohtus õigeks mõistetuna teise ilma. Ba jääb hauakambrisse. Sinna oli pandud väga rohkesti erinevaid panuseid, mis on suurepärased arheoloogilised leiud. Kuidas see surmajärgne kohtumõistmine käis? Surmajärgse saatuse idee muutus aja jooksul. Vanariigi ajal usuti, et ainus, kes saab teise ilma elama, on vaarao ise. Ja vaarao ise otsustab, kes temaga koos teise ilma saavad. Ilisemal ajal surmajärgsed uskumused demokratiseeruvad ja kujuneb välja õpetus, et hing, ehk ka peale surma läheb Osiirise allilma kohtu ette. Osiiris ja 42 jumalat mõistavad tema üle kohut nii, et ühele kaalukausile asetatakse inimese süda, aga teisele kaalukausile jumal maati kujukene. See, kes kaalus, oli šaakali peaga surnute jumal Anubis. Kaalud pidid olema tasakaalus või süda, inimese süda, maatist kergem. Aga kui nüüd vastupidi oli, siis oli pattusid niirmus palju, koletis, kes sõi süüdi mõistetu hinge ära. Mingisugust ettekujutust surmajärgsest karistusvallast, igavesest karistusvallast, põrgust või millest sellisest ei olnud. Lihtsalt patune hing süüdi ära ja ta lakkas olemast. Teispoolsusi oli erinevaid. Loomulikult kõige parematesse teispoolsusesse pääsesid vaaraod ja kõrgemad isikud. Surnute ilmade asukohad, samuti nende olemus, aja jooksul tohutult muutus. Vana Egiptuse arhitektuurist on säilinud ainult templite ja matusepaikade varemed. Miks? Need ehitati kivist. Kõik teised hooned, kaasa arvatud paleed, ehitati savitellistest või päikese käes kuivatatud mudatellistest adoobidest. Krohviti üle maaliti, see võis väga kaunis kõik olla. Aga aja jooksul lagunes. See vastu templid, püramiidid, hauakambrid on suurepäraselt säilinud. Egiptuse templi põhiplaangi oli selline, kus esimestesse ruumidesse, sammassaalidesse võisid siseneda ka tavalisemad usklikud,
mida rohkem edasi, mida rohkem siseruumide poole, seda pühamaks ruumid läksid, sinna võisid ainult preesterid minna ja kõige viimasem ja kõige kinnisem ruum, kus oli Jumala kuju, see oli kõige püham paik. Preesterkond loomulikult oli vanas Egiptuses äärmiselt mõjukas. Hilisemal ajal Egiptuse religiooni tuli väga palju erinevaid Kreeka ja idamaade päritoluga jumalaid, erinevaid kultusi, mida võiksime nimetada sünkretistlikud kultused. See tähendab seda, et erinevate kultuuride, erinevad jumalused, rituaalid, nendega seotud ettekujutused hakkavad kokku sulama ja niiviisi kujunevad uued jumalused, võib-olla isegi mingisugust teatud jumalust, nagu Seraapis kujutasid kreeklased ühtemoodi, egiptlased teistmoodi. Rooma ajal sulasid paljud kultused veelgi rohkem kokku, roomlased võtsid üle Egiptuse usundist ka väga palju, aga kõige hilisemal ajal Egiptuse usundi täielik lõpp saabus 7. sajandil koos islami vallutustega, aga enne seda isegi kui 3. ja 4. sajandil Egiptuses, nii nagu kogu Rooma riigis, aina tähtsamaks muutus kristlus, siis endiselt rahvaseas säilisid ikkagi vanad uskumused. Hiljem islami mõjul juuriti need juba välja.